Topa i Kha Siangtho in tuni in ah hopih ngiat ta hen ci-in ah masa pen in ah hong hopih nuam ing. Tuni kikup ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh thuhilhkikna Lai Siangtho i thu kipatna cih thu tawh tuni in ah kikum ding hi hang. I sim ngei mah bangin ah Pasian i kammal i bulphuhna Lai Siangtho mun hong sim ding hi. Johan masa a lian 4 tang 8na sungah koi bang na gen hiam cih leh, mi khatpeuh in midangte na it kei ua leh Pasian a it lo hi uh teh. Bang hiam cih leh Pasian itna hi ci-in ah hi ta na gen ahi hi. Tuni in ah eite i theih kul thu khat in bang hiam cih leh, thuhilhkikna Lai Siangtho pen bang hangin ki-at hiam? Mihing khat i nuntakna ah nuntakna nei i cih tak ciangin ah a hang om hi. Thu khat a pian tak ciangin ah a hang om ahih manin ah hong piang ahi hi cih pen tuni in theih kul hi. Tua mah bangin ah hih thuhilhkikna Lai Siangtho pen zong thuman om a, hih thuman in thuman ahihna lak nuam ahih manin ah hih thuhilhkikna Lai Siangtho pen hong om ahi hi. Tua manin ah hih Mosi in ah hih thuhilhkikna Lai Siangtho pen aman a special takin a dang tawh a kibang lo khat in ah hong at hi a, hih hong atna hangin ah eite in hih thuhilhkikna Lai Siangtho hi ta leh Mosi i Lai Siangtho bu ngate, tua khempeuhte hoih taka i telsian theih nading le Pasian in eite hong hopihna bang hang hiam, bang dinmun ah eite hong koih nuam a, koi bangin ah Lai Siangtho pen hong telsak nuam hiam cih pen hih i tel tak ciangin ah kitel toto ding hi. Tua manin ah hih Mosi in ah hong atkhiat hih thuhilhkikna Lai Siangtho pen i tel nadingin ah tua hong at ma, hih Lai Siangtho hong at ma a piang thu khempeuh zong tampi tak i tel tak ciangin ah hih thu pen hoih taka kitel ding hi ci-in ah hi takah na at ahi hi. Tua manin ah Mosi i Lai Siangthote tampi takte eite in sim khin a, a nunglam thute i tel tak ciangin ah tuate in ah tel semsem theihna hong pia ding ahi hi. Hih thu i sin tak ciangin Pasian in ah a mipite, a mipihte, Israel mite koi banga aman Egypt gam pana paikhiatpih a, koi bangin ah aman makaih toto hiam cih i tel tak ciangin hih thuhilhkikna Lai Siangtho zong hoih taka kitel ding ahi hi. Hih thuhilhkikna Lai Siangtho i tel theih nadingin Mosi i Lai Siangtho bu nga, thuhilhkikna Lai Siangtho a kihel a dang bu lite zong i tel tak ciangin a vekpi in ah huam kim in ah hih Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy i cih hih thuhilhkikna Lai Siangtho pen hoih taka kitel ding hi. Thugentehna khat hong gen nuam ing. Mawtaw man a mai man ah huah zuk tak ciangin ah tui hong then hangin ah en a mai mu thei lo ding hi manin ah tua mawtaw mai man a siakna wiper bang hanga koih hiam cih thu pen i tel nadingin ah tua mawtaw i theih kul hi. Hih mawtaw thu gen lopi in ah tua mawtaw mai-a wiper hih banga a siakna pen i gen hangin ah mi tampi takte in tel lo ding hi. Tua mah bangin ah Pasian in eite hong theihsak nuam ahi hi. Deuteronomy ahi, thuhilhkikna Lai Siangtho zong eite in ah Mosi lai at khit ahi Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, tua laibute, tua ma-a a piang thute i tel kei leh hih Deuteronomy ahi thuhilhkikna Lai Siangtho pen eite in tel lo ding hi hang. Tua pen i tel theih nadingin ah eite in ah tuate Mosi at mah hi ci-in ah zong i san kul ahi hi. Hih Deuteronomy thuhilhkikna Lai Siangtho in ah tuate i tel tak ciangin ah thu man taktak, a deihna taktak pen eite adingin ah hong pia ding a, eite tel theih dingin ah hih Lai Siangtho pen Pasian in ah Kha Siangtho tawh hong panpih ding ahi hi. Hih Lai Siangtho i thuman thutakte pen eite in i tel theih nading pen kisam mahmah hi. Lai Siangtho sunga Lai Siangtho bu khempeuhte pen Pasian in deihna nei a, eite thuhilh nopna hong nei a, ama mite koi bangin ah aman koi bangin ah makaih to nuam a, tua a piangsa thute hangin ah tu laitak Khristiante in ah koi bangin ah kilamto a, Pasian in ah eite hong thuhilh nopna thute pen koi banga telto ding hiam cih pen bel tua Mosi i lai-at bu nga Torah a kici Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, hih thuhilhkikna dong laibute in tampi tak, mi tampi takte nuntakna hong khelsak hi. Hih Lai Siangtho bu ngate pen bel Mangpau in zong bang kigen hiam cih leh The Book of Law kici in ah thukham Lai Siangtho kici. Thukham i cih tak ciang pawlkhatte in thukham 10 bekbek mukha ahi hi. Ahi hangin ah biblically, theologically gen ni ci leh thukham i cih tak ciangin ah hih Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, hih bu ngate pen thukham Lai Siangtho kici in ah hih a base, foundation, inn khat bang ahih leh pen a foundation hi. Tuni in ah Pasian thu, Pasian hong itna, Pasian gupkhiatna tawlpawt zawzen in ah, na hubei zawzen in ah na gen hangin ah piancilna thu mite in a tel kei leh, dena i gensa mah bangin ah mawtaw mai man a guah a zuk tak cianga a phiatna web pa pen mawtaw om lopi a kizang lo ahi mah bangin ah tuni-in ah gupkhiatna thu, Pasian hong itna thute zong pen i tel theih nadingin ah hih bu nga sungah Pasian eite hong piangsak dan, mihingte a nuntaksak nop dan, mihingte koi bangin ah Pasian biakpiakna nei ding hiam cih pen hih bu ngate pen bel foundation hi. Inn khat i a kip nading, kum bangzah kip ding, kum bangzah sungah kizang thei ding cih pen bel hih a foundation, ama i oatmeal tawh kisai ahi. Tua manin ah hih Lai Siangtho lui khawng pawlkhatte in hihte pen thupi nawn lo hi cih khawng, hihte pen ei Khristian Lai Siangtho thak sunga hunte in pen hihte khawng pen zat kul nawn lo cih khawng a cite zong pawlkhat om in ah, hihte pen i ngaihsutsut kik tak ciangin ah foundation om lopi in ah na inn pen lamto thei lo hi teh. A foundation oatmeal lam lopi in ah a sik kang lam ding cih bang piang thei lo hi. Tua manin tuni hih Mosi i Lai Siangthote hoihtak i tel tak ciang bekin nang Pasian i deihna bang hiam? Pasian in koi ciang dong nang a tung ding a hong deih hiam? Pasian in ah bang tawh kilamto a, na nuntakna ah Pasian zia le tong bang tawh nungta ding na hiam cih pen hih thukham Lai Siangtho bu ngate in na nuntakna pen hong khel taktak ding ahi hi. Hih Mosi in ah bu ngate hong atnate hangin ah eite in ah Pasian i present truth, tuni in ah tua bu nga a om hangin nang gupkhiatna ngah thei hi teh. Tua Genesis Piancilna om kei leh Adam le Eva te i mawhbawlna zong om lo ding ahih manin ah, Adam le Eva ten mawhna bawl kei leh ei gupkhiatna gengente zong a mawkna hi ding. Tua manin ah hih gupkhiatna i telsiang theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, hih a kipatna bang piang hiam cih na theih ciang bekin ah nang pen gupkhiatna ngah ding hi teh. Mi khat a ci a nat tak ciangin ah siavuanten a ci sa ci-in ah cisa za bekbek pia henla, paracetamol bekbek pia leh a natna pen lutangna cisa bek na hi kei leh pen bel nang tua zatui le la si ding hi teh. Tuni-in ah gupkhiatna i gen tak ciangin ah a thupi mahmah thu a bang hiam cih leh, bang hanga gupkhiatna gen hiam cih pen i theih ding thupi hi. Siavuante kiang i pai tak ciang i ci sa ziau cih pen bel cancer zong hi thei, sungpai zong hi thei. Tua i theih nadingin ah siavuanten bang hi, blood test ahi zongin ah medical check up bawl kul hi. Tuni-in ah gupkhiatna nang gengen a, hallelujah ci-in ah kikhuk in ah om in ah na om hangin a foundation om lopi, a foundation thei lopi a gupkhiatna gengen na hih leh bang hanga gengen na hiam? Mate, i sakol tuan pen a nu a pa maw cih thei lopipi a i tuantuan tawh kibang ding hi ci-in ah hih takah tuni-in ah thu kipatna in ah hong gen nuam ing. Na vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Isaiah 14, tang 12 panin ah tang 14 sungah bang na kigen hiam cih leh, itna na deih leh midangte it in cih thu hong om ahi. Johan masa a lian 4 a neu 8 sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah itna ahi hi. Hih God is love i cih pen Greek pau ahih leh mal li piang a, tua in ah bang gen hiam cih leh Pasian bang hiam cih i theih theih nadingin ah thu hong hilh ahi hi. Hih teng i et tak ciangin ah Johan in ah Pasian in hong it hi cih thu hi lo hi. Pasian hong itna bang hiam cih thu hi lo a, Pasian in itna hi cih hong gen ahi hi. Tuni-in ah eite in Pasian hong it hi i cih ziau pen cih awl a, ahi hangin ah bang ciang dong huama hong it hiam, bang tan hong it hiam, bang zahta thuk taka hong it hiam cih pen kitel thei lo ahih manin ah, tuni-in ah mihing kam panin ah a kigen thu khat pen bel eite i theihna pen toi lua mahmah ahih manin ah Pasian itna, Pasian bangzah hong it hiam cih pen kitel zo lo ding hi. Tua manin ah Johan in bang na at hiam cih leh, God is love ci-in ah Pasian in itna ahi hi. Tua itna in ah bangzahta tangzai hiam cih pen mihingte in i ngaihsutsut ding kisam mahmah hi. Pasian itna i tel semsem tak ciangin ah mihing nuntakna zong kikhel semsem ahih manin ah, mihing in ah i theih zahzah, Pasian tawh i kinai zahzah, Pasian tawh i kizop zahzah in ah tua itna pen tel thei ding hi hang. Hih itna i cih pen Pasian in a sepkhiat man bekin ah Pasian itna cih hi lo in ah, Pasian ngiat pen itna ahih manin God is love, Pasian pen itna hi ci-in ah hih tak ki-at hi. Hih takah mawhna nei mi khat i hih mah bangin a vekpi in ah full takin kitel thei lo ding hi. Ahi hangin ah eite in ah tuni-in ah i tel ding ah bang hiam cih leh Pasian in itna hi hi. Itna hi cih i gen tak ciangin ah Pasian ngiat pen itna ahih manin ah, a itna pen tua zah om hi cih dan, 50% hi, 40% hi, 100% hi cih ngiat hi lo. Pasian in ah itna hi ahih manin ah Pasian i itna pen mong nei lo itna ahi hi. Mihingte in ah itna i kigen tak ciangin ah nu le pa, unau sanggam sung ahi zongin ah, beh le phung sungah sum nei piante ahi zongin ah, a hi thei piante cih khawngte pen i it zaw ahi kei phial zong pen itna pen tam kilak zaw thei hi cih mete lametna khat nei ahih manin ah itna a lak zaw dan a mihing pen tua banga kiom thei hi. Ahi hangin ah Pasian itna hi i cih tak ciangin ah bangzahta Pasian na mai biak zong, bangzahta na Pasian na mai et zongin ah, na mai et zahzah in ah nang Pasian hong itna pen ngah kik ding hi teh. Pasian itna pen a bei thei hi lo hi. Tua manin Pasian i maipha ngah ding i cih pen a bei thei hi lo. Nang na lak zahzah, Pasian maipha na ngah zahzah, nang la thei a, na nuntakna nang pen khantohna ngah ding hi teh. Tua manin mi tampi tak leitungah mi tampi tak om a, mi tampi tak tenah amau a ciat dinginah Pasian i maipha i lak sawm hanginah bei ngei lo ding hi. Pasian tawh kinai semsem inah Pasian tawh kalsuan semsem lecin Pasian itna nang nei semsem dinga nang a hampha hi teh. Pasian in huatna hi lo hi cih pen hi takah i tel ding thupi hi. Khat veivei tak cianginah Pasian pen en ei i ngaihsut zah in ama itna pen ciangtan thei kha pahpah hi a. Hi takah Johan inah aman hih itna pen Pasian in koizah hong it hiam cih hi zenzen lo inah Pasian i dinmun, Pasian pen bang hiam cih, Pasian in amah a sawl bangin Pasian inah itna hi cinah ngan ahi hi. Ei nuntakna Pasian itna thei khin, Pasian inah bangzah ta ei hong it cih thei khin i hih maninah Pasian inah bang hong bawl ding hiam, ka nuntakna ka gupkhiatna ka tan ding hiam cih khong, ka innkuan sungah haksatna ka thuak ding hiam, ahih kei leh bawlsiatna ka thuak ding hiam, ahih kei leh leitungah mite sanginah tuahsia zong ding hiam cih khong pen ngaihsutsut ding hi lo a. Bang hang hiam cih leh Pasian pen itna hi. Pasian inah eite hong samsia ding le Pasian inah eite ahi lo ah hong piangsak ding thu peuhmah hi lo hi cih pen hi takah Johan inah Pasian in itna hi a cih thu ah kitel thei ahi. Pasian inah itna hi cih i tel tak ciangin Pasian i gam inah bang hiam, Pasian gam inah bangzah ta noptuak a, Pasian gam inah eite a dinginah bangzah ta lungmuanhuai hiam cih pen hong theisak ahi hi. Pasian inah na khempeuh ama piangsakna thu ah eite nungta ahih manin, bang hang hiam cih leh Pasian in ama a dinginah eite kituak hong sa ahih maninah Pasian in eite hong bawl ahi hi. Tua maninah Pasian in eite pen hong it hi. Tua maninah Pasian i hong it zah nangawn zong pen en tel zo lo ahih maninah tuninah eite i hih dinginah bang hiam cih leh amah bang daninah it kik ding ka hiam cih thu bek kisam hi. Eite hih zawh ding bangmah om lo. Itna cih tak ciangin tuninah i tel dingah bang hiam cih leh Pasian in eite hong it ahih maninah en it kik ding hi hang. Pasian inah tua itna pen a mawkna inah hong piak ahih mah banginah ei tawh kisaite i piak kik tak cianginah a mawkna free taka i piak theih ding thupi mahmah hi. Mi khat in thatang suang inah hong it in cih zong kigen thei lo hi. Nang zong mi khat na it loh pen thatang suang inah it ding cih zong hi thei lo hi. Tua maninah Pasian in zong eite pen hong it ahi hanginah tuninah i tel dingah bang hiam cih leh Pasian in nang pen aana na it dingah hong sawl lo hi. Pasian pen aana zang hi lo hi. Amah inah vantung le leitungah om mi khempeuhte in bang na pia hiam cih leh freedom of choice na pia inah, free to love. Ama lam paninah cikmah hunah hong hong ngei lo ding hi cih pen i tel khitsa. Dena i gensa mah bangin Johan inah Pasian in bangzah hong it hiam cih hong at lo a, Pasian inah itna hi a cih mah banginah tuninah Pasian itna pen bel eite in cikmah hunin muangmawh ngei lo ding hi. Pasian lam paninah 100% a tawntunginah permanent inah Pasian lam pan itna hi. Ahi hanginah nang lam pana na it kik ding pen Pasian inah hong deih mahmah a, hong welcome mahmah a, ahi hanginah aana inah hong it kik hen hong ci lo. Tua maninah nang lam paninah Pasian na it zahzah pen na hamphatna hi cih pen hi takah hong at ahi hi. Aman zong amah it kik theih nadinginah a piang theih nading thu tampi tak zong ei a dinginah lam hong sialsak hi cih zong i tel kul hi. Eite nuntakna ah Pasian i it kik theih nadinginah Lai Siangtho ahi zonginah, Mosi te thu ahi zongin, hih kamsangte thu ahi zonginah, kumpite thu ahi zonginah, Lai Siangtho sungah om thu khempeuhte i sim tak cianginah, tua a piang khinsa thute i sim tak cianginah Pasian itna inah bangzah ta inah mihingte ding a kicing a, Pasian lam paninah aman a tawntungna it den a, mihingte inah a taisan zaw hi hang cih pen tuninah i telsiam mahmah ding thupi ahi hi. Tua maninah tuninah eite nuntakna Pasian it a, Pasian mah Jesu Khazih Gumpa le Honpa sanginah na Topa hi na cih a, Pasian samsia loinah Pasian mah hoih kei ta lecin, na nuntakna bangmah hatna nei kei ta lecin, leitungah hoihna hauhna bangmah siamna zong nei kei mah ta lecin, ka Topa nangmah hi teh cinah a khephungah na zot laitak Pasian inah nang cikmah hun hong khahsuah ngei lo ding hi. A ta inah hong sim den ding hi. Bang hang hiam cih leh leitungah i theihsa mah banginah dawimangpa pen vantung paninah leitungah hong kisawlsuk dawimangpa hinah, bang hang hiam cih leh vantungah galpi piang hi. Bang hang hiam cih leh hih dawimangpa inah Pasian mun tuh nuam ahih maninah, hih dawimangpa i cih pen a kipiangsak inah, tua a kipiangsak mi khat inah Pasian i dinmun tuh nuam ahih maninah a tawpna ah amah pen bel leitungah dawimangpa munah hong tung ahi hi. Pasian inah Ama a it kik ding cikmah hunin kham lo hi. Pasian in kham ngei lo hi. Dawimangpa i kikhel kik ding pen ngak den hi. Ahi hangin ah Jesu hong si a, Kalvari mual tungah, singlamteh tungah ka zo zo hi a cih khit tak ciangin dawimangpa adingin ah a hun bei khin ahih manin ah, tua takah dawimangpa i sihdan pen a kisat khin ahih manin ah, tua Kalvari mual tungah Jesu in ka zo zo hi a cih a kipan Jesu in ah dawimangpa a zo hi. Tua ma hun khempeuh pen dawimangpa in leitung pen a deih bangin ah hong uk hi a, Jesu bang hong si kei zenzen leh hih leitung pen dawimangpa uk ding hi a. Ahi hangin ah Kalvari mual tungah Jesu in ah a sisan tawh hih mi khempeuh, mawhna nei khempeuh hong tan a, tua hong tatna hangin ah ka zo zo hi. Dawimangpa ukna sung panin ah eite zawhna, gualzawhna hong pia, Jesu in ah tua takah zawhna lankha in eite adingin na hong sepsak ahi hi. Tua pen ka zo zo hi a ci ahi hi. Tua manin ah hih Lucifer zong Pasian in ah amah a it kik ding aana in a zang lo. Ahi hangin ah tua bangin ah aana zang lo ahih mah bangin ah dawimangpa in zong Jesu it kik ding ngaihsun lo, langpan ding bekbek hong ngaihsun ahi hi. Tena i gen Lucifer in Pasian langpangin hong om tak ciang amah pen hih Revelation, hih Mangmuhna sungah amah pen gulpi hi ci-in ah ki-at a, Isaiah lian 14, tang 12 panin ah tang 14 dong hi zongin ah, Ezekiel 28, tang 12 panin ah tang 17 dong hi zongin ah, Mangmuhna lian 12 tang 7na sung khawngah i et tak ciangin ah, hih dawimangpa i gamtatna, Pasian i dinmun, Pasian i tokhum luah nuam a, Pasiante sang a sang zaw a ka om ding hi, Pasian uk nuam a hong kipat tak ciangin ah, hih dawimangpa in ah mawhna lianpi tak bawl ahih manin ah, Pasian in bangzah ta ama itna pen, ama itna hi mah taleh, amah a it lo khat pen Pasian in hong it in cih zong zang lo in, aana in ah itna zong zang lo a, dawimangpa in a it theih nading freedom, teel theihna khuan pen dawimangpa in ah full taka ngah ahi hi cih pen hih takah kimu thei hi. Tuni in ah i ngaihsut dingah bang om hiam cih leh, Pasian itna taktak i tel ding pen thupi mahmah hi. Leitungah Pasian in ah eite pen koi bangah hong bawl hiam cih pen zong i tel ding thupi mahmah a. Koi bangah hong bawl hiam, bangci dingah hong bawl hiam, amah tawh kipawl theih nadingin ah bang mi mangsa hong bawl hiam cih pen tuni in ah i tel theih mahmah ding thupi mahmah hi. Ezekiel a lian 28, tang 15 ah sim leng, dawimangpa pen bangzah ta vanglian hiam cih pen hih takah hong at ahi hi. A tawpna hih dawimangpa i cih Lucifer pen amah i lungsim sungah mawhna hong lut hi cih kimu thei a. Pasian in zong Lucifer pen free to love ci-in ah, hong it thei, hong it lo thei ci-in a bawl ahih manin, a tawpna Lucifer in ama i teelna bangin Pasian langpangin vantungah Pasian tawh kido ding mah hong teel ahih manin, hih Lucifer in Pasian lel ahih manin leitungah hong kikhia hi. Pasian in ah a bawlsa mi khempeuhte amah teel theih dingin ah i lungsim sungah free to love ci-in ah free taka amah teel theih dingin ah hong bawl ahi hi. Hih takah en pak leng, Japan gam khawngah kibawl Setyo ui cihte khawng tak ciang ansai khawngah COVID-19 khawng om ta ahih ciangin ah Japan-te bangin amau ansai sungah a serve ding mi an a pia ding cih khawng, waitress cih khawng, waiter cih khawng pen tu-in ah set vive zang sawm hi cih khawng zong hih internet tung khawng zong kimu thei hi. Tuate khawng pen bang hiam cih leh programming kici-in ah computer in ah a sawl bangbangin ahi ahi hi. A sawl loh peuhmah hi lo hi. Tua mah bangin ah hih ta Topa Pasian in zong tuni in ah mihing hong bawl in ah computer programming mah bangin ah amah langpang ngei lo dingah hong bawl nuam leh pen aman a bawl thei lua hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah i et mah bangin ah Pasian in ama lim le mel tawh hong bawl hi cih ciang hih i cisa tak, i cisa lim le mel, i mel hi lo zaw in ah i lungsim ngaihsut theihna pen Pasian dan in ah, Pasian zah in ah teel theihna, a hoih a pha teel theihna cih pen freedom of choice hi. Democracy gamah i utna pen tua hi. En koi bangah na sem thei ding, i ut leh saihong thei ding, i ut leh hoih taka free taka na sem thei ding cih i deih mahmah. Pasian in zong tua freedom pen bel mihingte tung hong pia mah bangin ah dawimangpa tungah zong tua pen freedom na pia ahih manin dawimangpa in ah itna teel lo in ah huatna na teel ahih manin ah dawimangpa pen tu-in ah ama ding kikhel theih nading thu om nawn lo. Ama dingin a sihdan Jesu in ah ka zo zo hi cih tak kisat khin ahi hi. Ei ading zong tu-in ah i lamet mahmah hi, gupkhiatna i cih zong Pasian in ah a hun a ciangtan khat nei ding ahih manin ah a dak tum ni tak ciangin ah sanggam aw na kikhel kei leh tua tak ciangin ah dawimangpa tawh hell sungah pai ding mah in ah na kigin kul ding hi cih pen hih takah hong theisak nuam ahi hi. Piancilna lian 3 tang 1 panin ah tang 7na i et tak ciangin Noah i hun sunga tuicin ah mi tampi takte in ah sihna le mangthanna na thuak hi. Pasian in ah mihing khempeuhte pen teel theihna hong piak hangin ah mihingte in ah amah teel lo den kei ahi hi. Pasian in ah amah it theih kik nadingin ah mihingte lungsim hong pia ahih hangin ah teel lo den kei hi. Pasian in ah a sia le a hoih hong koihsak hangin ah mihingte in ah a tamzaw in ah Lai Siangtho kipatna pan ah sim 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 leng Pasian mite, Israel mite, Judah mite zong in ah Pasian mite ngiat in ah a hoih ngiat teel ding pen bel na ut lo den kei hi. Hih freedom i cih pen itna sunga a kihel thu khat ahi hi. Itna i neih tak ciangin ah eite in ah teel theihna kinei hi. Itna i neih tak ciang teel theih khuan kipia ahi hi. Innkuan sung ahi zongin ah, i pawlpi sung ahi zongin ah, i minam sungah zong i ki-it manin ah teel theih khuan kipia. Ahi hangin ah i tel theih ding a bang hiam cih leh Pasian i itna in thuman ah hong lamlak ding hi. Tua manin ah i minam sung khawngah zong thuman a teel lote a om leh zong Pasian itna tel lo ahih manin ah eite in ah Pasian itna a tel theih nadingin ah thuman thutak Pasian i itna taktak a tel theih nading zong i hilh kul hi ci. Satan bangin ah tua Pasian itna pen teel lo kha thei ding hi hang. Satan nangawn zong vantungah Pasian tawh sawtpi tak a om khat nangawn in zong Pasian i itna na teel lo thei ahih manin Pasian tel mahmah ding bang sam na ven. Ahi hangin Pasian na taisan in ah Pasian itna na teel lo in ah ahih mah bangin ah eite zong Pasian thu i kankan kei leh i theih val het lo ding hi cih pen hi takah kimu thei hi. Satan nangawn in ah hih zahta in ah vantungah zong ulian mahmah, choir leader hi in ah, lasiam mahmah in ah, mite i phatna biakpiaknate khawngah zong amah a leader hi in ah, tua zahta in ah Pasian a tel khat zong Pasian taisan thei hi leh tuni in ah nang nuntakna, na Lai Siangtho sim ahi zongin ah Pasian tawh na ki-ap hun, na biakinn pai hunte khan semsem in, khan semsem in, tam lua hi ci om lo ding a, Lai Siangtho sim khawng, thunget khawng, Pasian tawh kizop khawng zong tam lua hi ci om lo ding hi. Satan nangawn zong hih zahta Pasian tawh a tonkhawm, vantung gamah nasepna company khatah a semkhawmpa nangawn zong taisan thei ahih leh tuni in ah nang nuntakna Pasian tawh na kizop semsem kei a, Pasian thu le la nop na sak kei a, ahih leh Pasian tawh kigamla semsem thei kha ding hi teh. Piancilna lian 2 tang 16, tang 17 le Piancilna lian 3 tang 1 panin ah tang 7 dong i et tak ciangin ah leitungah mi tampi takte in ah Pasian taisan in ah Pasian deih lo in ah gamta mah ta leh mihoih pen na om veve hi cih hi takah kimu thei ahi. Pasian in ah mi khempeuh a hoih a bawl hi mah ta leh ahi hangin ah mite in ah a hoih na teel lo a, a hoih lo teel hi zaw hi. Pasian in ah eite a hoih lo a hong bawl a, en a hoih teel cih thu hi lo. Pasian in mi khempeuh a kibang a, a hoih perfect teel theihna, itna, Pasian teel theihna, gupkhiatna ngah theih nading a teel theihna, mi khempeuh pen 100% in ah a hoih hong pia, ahi hangin ah mite in ah a hoih lo teel vet se cih thu ahih manin ah leitungah zong a hoih teel a mi hoih tampi tak na om hi cih pen hi tak kimu thei ahi. Tua manin ah eite in ah Pasian i hong nuntaksakna dan in ah i teel ding pen thupi mahmah hi. Tua freedom i cih pen bang Pasian teelna hi in ah, Pasian itna teelna ahih mah bangin ah, a taktak in ah tua freedom i cih i a khiatna pen a kicin theih nading in ah Pasian teelna, Pasian it ding teelna ahi hi. Pasian i gupkhiatna teel ding, tuate i teel tak ciangin ah i nuntakna hih freedom ahi deih teel theihna i cih pen a hoih a perfect hong hi ding hi. A sia le pha teel theihna om i cih sam hangin ah itna taktak a kicin theih nadingin ah nang a sia teel thei lo hi. A pha na teel tak ciangin ah tua itna i a hoihna perfection pen bel hong om pan ding hi. Hih Pasian i itna a om laitakin ah Adam le Eva te in ah Eden huan sungah hoih taka om thei a, singgah a ut bangbang uh a ne thei a, a hoih zilzial in ah Pasian i bawlsa banga om ahih hangin ah Pasian itna hong teel loh tak ciang, a mawhna bawl khit tak ciang na khempeuh a hoih lo lam hong piang ahi. Tuni in ah i nuntakna i teelna a man kei leh, Pasian itna i teel kei leh, i nuntakna a hoih cikmah hun ah piang ngei lo ding hi. A hoih lo lamah manawt ding hi hang cih pen hi tak gen ahi. Tua manin ah na khempeuh pen a hoih lo lam hong pai ahi. Pasian in ah na khempeuh a hoih a bawl mah ta leh Pasian i itna teel lo, Pasian i thu mang lo ahih manin ah na khempeuh pen a hoih lo, evil ci mate, a hoih lo, a sia mahmah thu bek hong piang ahih manin ah eite nuntakna Pasian i deihna, Pasian i itna pen bel Pasian deihna hi. Pasian itna i cih tak ciangin ah ama thumanna hi cih pen na tampi tak kimu thei. Tua pen hi takah siang mahmah hi. Adam le Eva pen itna tawh kidim a, Pasian itna zong 100% ngah ahih hangin Pasian i itna ngahte in ah Pasian deih banga nuntakna pen a kisapna, Pasian itna full taka ngah a, a om Adam le Eva te in ah Pasian i kammal teel lo a, Pasian i thuzuih ding zui lo a, Huan laizanga om sia le pha teltheihna singkung tunga singgahte Pasian in ah nek un ci mah taleh Satan in ah ne un, hoih zaw ding hi teh a cih tak ciang Satan thu na teel zaw ahih mah bangin ah amau i sepna tungtawn mah in amau in ah mawhna sungah hong tuk ahi hi. Tua manin ah Pasian in ah eite pen mawhna sungah a kia dinga hong deih lo ahih hangin ah eite teel hangin ah eite in ah mawhna sungah kia ahi hi. Tua mawhna sungah i kiat tak ciang Pasian in ah leitung khempeuhte a thakin ah bawl nuam ahih mah bangin ah tuicin hong tungsak hi ci-in ah hi takah Lai Siangtho sung kimu thei ahi hi. Tua tuicin tunna pen bang ci? The chance to start over ci. A thak panin a kipat theih nadingin ah Pasian in tuicin tungsak a, leitung sunga na khempeuh, mi khempeuh, mawhna nei khempeuh a vekpi-in ah mangthangsak in ah Noah le a innkuanpihte pen bel a kipan kik ding, Pasian deihna tawh a kituak a a kipat kik ding a Pasian in hong bawl hi. Ahi hangin ah tua second chance a cih pen Pasian hong piak hangin ah hih Noah te innkuan in ah amau i nuntakna ah Pasian hong teel mah taleh amau i suan le khakte in ah hong teel lo hi cih pen hi takah Piancilna lian 11 tang 1-na pan tang 9 sungah kimu thei ahi. Amaute in ah hong pung uh tak ciangin ah leitunga mite i piahtana pen bang hiam cih leh Pasian in hih amah teel theih nading freedom hong piak, pilna hong piak pen bel a perfect, mate, a kicinga hong piak hi mah taleh tua kicinga a piak i cih pen Pasian i it tak cianga kicinna taktak om ahi a. Ahi hangin ah tua mi tampi takte in ah leitung pianna kipan Adam le Eva pahma lam in ah a hoih lo hong teel zaw a. Tua khit tak ciang Noah i suan le khakte in zong a hoih lo hong teel ahih mah bangin ah Tower of Babel a cih, Babel tau sang uh lam in ah Pasian pen langpan ding ngaihsun zaw in ah Pasian sangin ah ko thahat zaw ding hi ung, Pasian i thupiakna ko kisam lo hi ung ci-in ah tua bang nuntakna tawh Pasian hong lehhek uh hi cih pen hi tak kimu thei hi. Amau i nuntakna tua Babel tau sang hong lam uh tak ciangin ah amau i nuntakna, amau Pasian itna kisam nawn lo a, amau i hoihna le amau i theihna suang dingin ah hong nungta ahi hi. Tua laitakah mite in ah tua Babel tau sang hong lamto tak ciangin ah tua tower tungah, tau sang tungah amaute in ah mun hong la uh in ah khan khawng la in ah tua khante sungah a milim biak dingte uh hong koih in ah tua milim vante vive, milim biakna vante vive, bawng lim khawng hi zongin ah keel lim khawng hi zongin ah a tuamtuam amau Pasian ngiat langpan khin ahih manin ah Pasian tawh kisai lo khempeuh pen biak zawk dingin ah tua tungah hong koih in ah Pasian hong langpan uh hi cih pen hi tak kimu thei ahi. Pasian neuneute, Pasian ahi lo amau i theihtawmnate pen hong bia uh in ah sum le pai, suaite ahi zongin ah ngunte tawh hong bawl uh ahi hi, tua limte pen hong bia uh hi ci-in ah hi tak kimu thei. Tuni a i nuntakna Pasian deih loh thu i bawlkhak leh Pasian langpang hi hang. Babel tau sang i cih pen mihingte i zaliatna le mihingte hih theihna lahna ahi hi. Tua manin a gen khitsa mah bangin ah Lai Siangtho sunga thute pen Pasian in ah a koih khitsa hi a, Lai Siangtho sunga thu le late pen Pasian in a kicing ding a, 100% perfection, Pasian itna kicing ding, i kikhop ni ding khawng ahi zongin ah i nuntak nading, i nek i dawn dingte pen Lai Siangtho sungah a kicingsa hong koihsak thu om khin hi a. Eite in ah tuni-in ah ei a dingin ah Babel tausang i lamna, Lai Siangtho sungah a om lo thu khat pen bel hoih hi, Pasian biak ding hoih hi, cih khawng tawh tuni-in ah i lakkhak mawkmawk ding pen bel hih pen bang tawh kibang hiam cih leh Babel tausang a lam tawh kibang hi a. Babel tausang i cih tak ciang Pasian langpanna hi. Pasian thu a om khin pen zang lo-in ah amau i deihtawm, amau i pasian dang a biak nadingin ah Babel tausang lam ahih manin ah tuni-in ah Khristian tampi sungah ei deihna tawm khawng tawh kikhop ni cih khawng, ei deihna tawm khawng tawh nuntakna cih khawng tuni-in ah hih lo ding hi hang. Pasian in Lai Siangtho bu 66 hong piak pen eite in ah tua itna tawh kidim Lai Siangtho sungah Pasian i zia le tong om khin hi. Pasian itna pen tua sung om ahi hi. Nang Pasian na it leh tua Lai Siangtho sungah nang koi banga hong piangsak nuam hiam? Bang ni-in ah nang hong kikhawmsak nuam hiam? Bang ni-in ah biakpiakna hong piasak nuam hiam? Cih pen tuni-in ah na tel ding. Tua lo peuhmah, Lai Siangtho tawh kisai lo peuhmah thu dangte ah na biakpiaknate pen bang hiam cih leh Babel tausang tunga milim biakna tawh kibang hi cih pen hi takah siangtaka kimu thei ahi hi. Pasian in ah hih mihingte pen in ah Pasian langpan hi cih a theih tak ciangin ah Pasian in amau i paute khenin amaute in ah mun khat ah omkhawm thei nawn lo. Mun dang tuamtuam ah hong pai un ah a mun phual ding uh hong sat in ah kikhenna hong bawl ahi hi. Tua pen bel bang hang hiam cih leh Pasian in amaute dan piakna hi a, amaute in amau le amau kitel nawn lo ahih manin ah tua Babel pen lamto thei nawn lo hi cih pen hi takah Lai Siangtho sung kimu thei ahi hi. Nang a dingin ah Babel tausang na lam hiam? Pasian i hong gen lohpi, Lai Siangtho sungah om lopi khat na sepkhakna hi zongin ah Lai Siangtho sungah a kigen gige khat pen na sep khak lohna pen nang a dingin ah Babel tausang ahi hi. Hih Babel tausang lamte tawh kibang hi teh cih pen hih takah siangtak a hong gen ahi. Tuni in ah kisit kik ni. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah ei a dingin ah a kicing Lai Siangtho bucing bu 66 hong pia khin ahih manin ah, hih sunga omte in ah Kha Siangtho tawh a ki-at ahih mah bangin ah, nang nuntakna na zat nop tak ciangin ah dawi thu a thun hi lo hi teh. Kha Siangtho ahih manin ah hih zawh loh ding cih bang thu om lo hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho ahih manin ah Kha Siangtho in hong huh ding hi. Nang zong Khristian na hih tak ciangin ah, tui na kiphum tak ciangin ah, nang sungah Kha Siangtho in mun lai hi. Jesu in mun lai hi. Bang hang hih ci thei hiam cih leh, Jesu tui a kiphum in ah van panin ah Kha Siangtho vakhu bang pai hi. Tua khit tak ciang vantung panin zong Pa in ah, hih in ka tapa hi ci. Tua manin ah i nuntakna zong tui kiphum tak ciangin ah Kha Siangtho pen Jesu tunga vakhu bang a pai mah bangin ei tungah hong pai ta, Kha Siangtho huhpa, Kha Siangtho ci-a Halleluiah i cihcih pen tua hi. Tua in ah eite hong huh ding hi. Eite in ah ei ci le sa tawh nungta hi leng bel hih zawh ding khat zong om lo hi. Ahi hangin ah born again, piangthak i cih pen bang, ei ci sa tawh nuntakna hi nawn lo a, Jesu in ah hong nuntakpih ahih manin ah tuni in ah nang tunga Kha Siangtho in panpih a, Jesu na sungah om tak ciangin ah hih Pasian thu le la, Pasian itna pen nang sungah a kicing semsem ding le a lian semsem ding a Pasian in ah hong vaihawmsakna ahih mah bangin ah, nang hih takah Pasian thu le late na sim a, na et a, na om tak ciangin ah tuate in ah Lai Siangtho sungah thute Pasian i humop, Pasian i khut tawh a ki-at ahih mah bangin ah nang nuntakna na zat tak ciangin ah Pasian in tua Kha Siangtho thahatna tawh Pasian in ah nang hong hon ding a, hong huh ding a, tua banah Jesu na sungah om khin ahih mah bangin ah Jesu in ah na kalsuan zawh nading a, Jesu in ah nang kalsuanpih ding hi cih pen hih takah siang mahmah ahih mah bangin ah tuni in leitungah Khristian hi khin a, hih zo kei ning, sem zo kei ning, ka laisai hihte pen kei i ci le sa tawh hih zo kei ning, nang ci le sa tawh nungta hi nawn lo hi teh. Jesu na sungah om khin hi. Kha Siangtho na sungah om khin hi. Nang ci le sa tawh nuntakna hi nawn lo hi cih pen tuni in ah i theih ding thupi mahmah hi. Mite in ah mawhna hong bawl ahih mah bangin hih takah Piancilna lian 12 hong tun tak ciangin ah tang 1-na pan tang 3-na i et tak ciangin ah Pasian in ah Abraham pen a kipan kik dingin ah Abraham pen teel leuleu hi. Tua ah Noah pen bel a kipan kik ding a hong teel. Ahi hangin ah Noah i suante in ah Pasian langpan ahih mah bangin ah, amaute in ah Pasian i deihna tangtun zo lo ahih mah bangin ah Pasian in ah hih Abraham a citak mi khat hong sam kha leuleu in ah, tua teng panin ah Pasian mi, Pasian ci, Pasian ci le sa, Pasian mite a piang thei ding ah hih Abraham pen hong sam kha ahi hi cih pen hih tak mu thei hi hang. Piancil 11-na i et tak ciang Abraham gui hong paikhiat theihna pen bel Shem pan hi in ah, hih Shem i suan le khak panin ah Abraham pen hong samkhia hi cih pen hih tak kimu thei hi. Hih takah Piancilna a lian 12 tang 1-na panin ah tang 3-na sungah i et tak ciangin ah Pasian in ah Abraham tungah kamciamna pia hi. Tuni in ah hih Abraham tungah a kipia kamciam pen en koi bangah tel thei ding hiam cih pen i ngaihsut kul ahi hi. Tua Abraham hun khit kum 100 khit tak ciangin ah Paul in ah a lai-atna sung khatah, Galati pawlpite tungah a atna sung khatah, tua bang hanga tua banga ngan hiam cih leh hih Galati mite in ah Pasian i good news, Pasian i thuman thutak tungah amaute in ah idea hoih lo le thuman lo upna hong neih man ahi hi. Paul in ah hih Galati mite pen koi bang na gen hiam cih leh Pasian in Abraham tungah a piak kamciam taktak pen bang hiam cih na gen ahi hi. Galati mite tungah a gen kamciam, Abraham tungah a kamciam taktak pen bel tuni in ah zong eite tungah tua Pasian thu, tua Pasian i lungdamna thu pen leitung bup ah a gen dingin ah tuni in ah eite in tavuan nei hi. Tua ahih mah bangin ah hih Abraham tung panin ah Pasian in a nasep hong kipan kik a, leitung mong dongah tuni in ah Pasian in ah ama ta dingin ah tua Abraham suan hong hisak in ah, tuni in ah Pasian eite pen teeltuam hong hisak hi cih pen i theihsa mah bangin ah, tuni in ah Pasian i up leh, Pasian upna i neih leh, Pasian tuni in ah upna i neih leh eite pen kha sungah Abraham i tate vive hi hang cih pen hih tak kimu thei hi. Tua mah bangin ah eite in ah Pasian sungah Abraham i tate, Judah minam vive hi hang, Israel minam vive hi hang. Tua Israel i cih pen Pasian i teelkhiat Israel hi a, tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah bang hangin ah tua Israel-te pen Pasian ta ahihna en tuni in ah ngah thei hiam cih leh, en Jesu Khazih pen Gumpa le Honpa sang ahih manin eite pen bel Kha Siangtho hangin ah eite pen Israel mite vive hi hang. Eite Gentile mite hi nawn lo hi hang. Mi tampi takte in tu hun tak ciangin ah, ei Gentile mite ci thei hi. Ei Gentile mite hi nawn lo hi hang. Gentile mi cih tak ciangin ah dawi bia, kau bia, Pasian nei lote cihna hi. Tu in ah Jesu Khazih a sang khinte pen kha lamah Israel-te vive hi hang. Tu in ah pawlkhatte pen bel sep ding khong, Pasian thu le la, mate, ei nuntakna zat ding ahi zongin ah Pasian thu i gen tak ciang, ei Gentile mite a dingin ah tua kisam nawn lo ci. Ei Gentile mite in Gentile mi taktak na hih leh bel kisam nawn kei teh. Bang hang hiam cih leh Gentile mi cih tak ciangin ah dawi bia kau biate hi. Ei tu laitakin ah Christian te pen bang i hi hiam cih leh ei Gentile mi hi nawn lo hi. Kha sungah eite pen Israel mite vive hi. Tua manin ah Pasian tate kici thei hi. Tuni na nuntakna ei Gentile te na kici cih lai leh nang Pasian ta hi nai lo hi teh cih pen zong hi takah siang takah kigen hi hang. Hih Lai Siangtho sungah kigen thu le late a man bangin ah tuni in ah um a i nuntakpih leh Pasian tate hi a, eite pen Pasian tate cih ngah a, a taktakin ah Pasian in ah hih Jews te teel mah taleh tuni in ah den a i gensa mah bangin ah eite in ah Pasian tate i hi hi. Eite Jew minam ah hong kiteel lo hi mah taleh Jesu na upna tawh nang kha sungah Jew minamte, Israel mite na hi hi cih pen, hih pen Lai Siangtho sungah Abraham i suan le khak pana hong piang suksuk Pasian i teeltuam i cihte pen eite hi hang. Tuni in ah Jesu Khazih umte khempeuh in ah hih Jew minamte, kha sungah Jew minam vive hi hang. Eite Gentile hi lo hi hang. Gentile hi peuhmah lo hi hang cih pen hi takah hong kigen ahi. Bang hangin ah eite in ah hih Abraham tungah a kipia kamciamna hangin ah eite bang hangin ah lungmuanna nei thei ding hiam cih leh Abraham tungah Pasian in ah na suan na khakte pen leitungah dimsak ding hi, a vana aksite zah le lei-a sehnelte zah in ah tamsak ding hi a cih pen ama hun ciangciang ahi zongin ah Topa Jesu hun ciangciang in ah tua zah pha nai lo hi. Tua takah a gen Pasian i kamciam pen bang leitung bei donga mihing phazah dingte a genna hi mah bangin ah tua sungah leitung bei dongin ah Jesu nih veina hong pai dongin ah mihingte sungah Pasian a um khempeuh, Jesu Khazih Gumpa le Honpa sang khempeuhte pen ka tate hi ding hi a cihna hi pah hi. Tua manin ah eite pen bel Gentile hi nawn lo hi hang. Kha sungah Jesu a um khempeuhte in ah Jew minam i cisa hi kei mah taleh eite kha sungah Jew minamte, kha sungah Israelte vive hi hang cih pen tuni in ah hih nang nuntakna hih na san kei leh nang pen Gentile mi mah na kicih kul ding hi. Gentile mi na hih leh cikmah hun a gupkhiatna ngah ngei lo ding hi. Gentile te i quality, Gentile te i hih dan tawh nang ngiat pen a nungta thei nawn lo. Tuni in ah na kampau dan ding, na nuntak dan ding pen bang Jews te, Israel mite, khalam Israel, khalam Jews te dan in ah tuni in ah na nuntak kei leh nang in ah Pasian tawh kipawl thei lo ding hi teh cih pen hi tak Lai Siangtho sungah siangtak gen ahi. Abraham in ah Pasian um ahih mah bangin ah amah pen bel thupha sang hi. Tuni in ah zong nang Pasian um na hih manin ah nang Abraham thupha i cihcih mate, crusade khawng Sia Pau Khaite khawng ahi zongin ah tuamtuam thugen siam Sia Do Khupte nang Abraham thupha i cihcih pen eite pen kha sungah Jews te i hih manin ah tua kha Abraham thupha a sang thei hi. Tuni in ah kha sungah Jews te hi kei lecin hih Abraham thupha peuhmah tawh nang kisai lo hi teh. Pasian in ah vantungah aksi zah le lei-a om sehnel zah hong pungsak ding hi a cih pen leitung bei dong, Jesu hong pai dongin ah a genna hi mah bangin ah tua hun sung tengah a sang khempeuhte pen hih Jews minam, kha sungah Jews, kha sungah Israel mite hi mah bangin ah tua Abraham thupha pen a ngah thei ding hi hang cih pen tuni in ah gen nuam ing. Tuni in ah kha sungah Jews na hih kei leh, kha sungah Israel minam na hih kei leh tua Abraham thupha peuhmah tawh nang pen kisai lo hi teh cih pen hi takah siangtak a gen ahi. Tua manin ah eite zong tuni in ah Galati a lian 3 a tang 7 pan a tang 9 bangah kigen mah bangin ah eite zong tua Jew minamte, Israel mite mah bangin ah eite zong Pasian thupha sang thei hi hang i cihna pen bang, en Abraham i thupha pen tu ciang i san theihna pen eite in ah bang Jesu Khazih um hi mah bangin ah ei kha sungah eite Jews minam hi a, kha sungah Israel mite hi mah bangin ah tua manin ah eite in ah Abraham thupha sang thei hi hang cih pen hi takah siangtak gen hi. Pasian in ah Abraham a teel khit tak ciangin ah Abraham, Isaac, Jacob panin ah hong pai, Jacob tate 12 panin ah Israel minamte panin ah hong pai mi tampi takte hong tun tak ciangin zong Pasian mah langpan leuleu in ah Pasian tungah a hoih bawl lo in ah tampi tak buaina om hangin ah Pasian in ah tuni in ah hih Abraham thupha pen tatsat nawn lo in ah amah a um peuhpeuh, Pasian a um khempeuh, Jesu Khazih a sang khempeuhte in ah tuni in ah Abraham tapa i hih theih nadingin ah eite pen bel tuni in ah tua khun a zi, tua hamphatna pen hong pia khin ahi hi. Pasian in ah a mite mun khempeuh panin ah kai khakha a, dawi bia mah taleh, a hoih lo gam a om taleh, mi sal a om mah taleh, Egypt gam khawng ah zong sal om mah taleh, Pasian in ah Mosi te na kha in ah Mosi tungtawn in ah hih ama mite pen hong kaikha to leuleu. Tua Abraham Babel tausang lamte sung panin Pasian mi ahi dingin ah a kaihkhiat mah bangin ah tu in ah Mosi zong Pasian zang leuleu a, Egypt gam a om dawi bia gam panin ah a mite a kaikhia dingin ah Mosi zong Abraham khit ciang hong zang ahi hi. Sawltak a lian 7 tang 36 dong sungah kimu thei ahi hi. Hih teng i et tak ciang zong Stephen in ah Mosi thu hong gen in, Mosi hih Israel mite pen koi bangin Egypt gam panin ah hong paikhiatpih hiam cih thu zong hih takah Stephen in na gen ahi hi. Stephen i cih pen Topa Jesu sih khit tak ciangin Pasian nasem nungzui khat ahih mah bangin, tua Pasian nasem nungzui khat in hih Abraham tawh kisai Pasian i kamciam pen hih sungah bang hanga hong gen sese hiam cih zong hih takah lunglut huai mahmah hi. Hih thu tawh kisai in ah hih Stephen in ah Abraham i tate in ah Egypt gam pana hong paikhia hi cih thu hong at a, Pasian in ah hih Israel mite pen ama mi dingin ah hong teelkhia hi cih hong gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih Israel mite bek hi nawn lo in ah tua minamte, a teeltuam mite, leitung bup ah pai kawikawi in ah mi khempeuhte Israel kha sungah, Israel kha sungah Jews piangsak in ah a mawhna pana kisik in ah Gentile mite hi ta leh, dawi biate, kau biate hi ta leh, tua Israel minamte zang in ah leitung bup ah mi khempeuhte kha sungah Israel Pasian tate piangsak dingin ah Pasian in ah a zat nop man hi. Pasian in ah zang nuam mahmah ta leh a vekpi a bel na zang zo lo a, nungzui 12te hong piang in ah tuate in ah leitung bup phial ah hih bangin ah Pasian thu kitheih nadingah Pauluhte hi ta leh, Peter-te hi ta leh, Johan-te in ah na hong sep man in ah Pasian in ah Abraham tunga a kamciam hi mi khempeuhte sehnel zah hi ta leh vantunga aksi zah in ah nang hong pungsak ding hi a cih mah bangin tuni in ah zong Khristian leitungah Pasian mite tam mahmah ta in ah ama thu sungah a nungta mi tam mahmah in ah Jesu hong pai kik tak ciang zong mi tampi takte in ah Abraham tate i hihna lak in ah Pasian in ah ama tate i hih leh kha sungah Israel, kha sungah Jews-te na hih leh bek nang pen vantung gam ah hong puak ding hi. Tuni in ah nang pen Jews-te tawh kisai hi teh, nang pen Israel mite tawh kisai hi teh, i cih tak ciangin ah kha sungah Israel mite, kha sungah Jews-te hi teh. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Abraham tungah a kamciam, vantungah aksi zah le lei-a om sehnel zah na suan le khak piangsak ding a cih pen eite hi hang, eite hi hang. Tua manin ah tuni in ah i upna tawh eite pen Abraham i suan le khakte, Israel mite, Judah mite hi hang. Tua manin ah eite gupkhiatna ngah thei hi hang cih pen hi tangah hong gen ahi hi. Pasian in ah Mosi sawl in tu-in ah a minam khempeuhte gupkhiat nadingin ah Pasian kipan leuleu. Pasian pen a lungsau mahmah hi cih pen i theih theihna bang hiam cih leh mi tampi takte in gupkhiatna ngah theih nadingin Noah hong zang, tua khit tak ciangin ah Abraham zang, tua khit tak ciangin tu-in ah Mosi hong zang hi in ah. Hih Exodus Paikhiatna lian 19 tang 4 panin a tang 8na i sim tak ciangin ah Pasian in a mite hong sam in amah tawh a kikholh kik theih nading, amah tawh a paikhop kik theih nadingin ah Pasian in ah kamciam hong ngen ahi. Pasian in amah tawh i kimuh theih nading, amah tawh i tonkhop theih nading, amah tawh i nuntak khop theih nading ah kamciam ngen ahi. Hih in ah thupi mahmah ahi hi. Mihingte zong zi i neih tak ciangin ah kamciam kinei hi. Hih ka lawmpa tawh pum khat hi in ah innkuan khat hi ta nung ei i cih tak ciangin ah kamciam kinei in ah sign kithu in ah kumpite kiangah kiten in ah pastor-te mai-ah kiletthat mah bangin ah tuni in ah zong bang hang in ah Pasian in a mite tawh kamciam bawl sese hiam cih tak ciangin ah Pasian in ah hihte ka mi takpi dingin ah la ing a cihna hi. Mi tampi takte in ah hih telkhial ahi hi. Pasian in ah hih Israel mite pen Egypt gam panin ah a lakkhiat dan pen nasia mahmah in ah vanglian mahmah hi cih pen i theihsa hi. Tua laitakin ah Pasian in ah a vantung mite sawl in ah mite Egypt gam panin a paikhiat ma in ah kongbiang tungah sisan tat in ah Pasian in ah ama gupkhiatna a piakkhiat ni ding zan in ah vantung mi hong vakte in ah Israel mite inn hong kheng in hih Egypt mite inn a tun tak ciangin ah a tanu, a tapa, a gol penpen, a tate a lian penpen, a ganhing uh a lian penpente a that vantung mi, Israel mite a suahtakpih vantung mi tua nasemte mah in zong hih Red Sea ahi Situipi hong tun tak ciangin ah zong Israel mite tua situipi kikhen in ah a pai theih nadingin ah tua vantung mite mah in ah na hong sem ahi. Pasian in ah a mite suahtak theih nading, amah tawh kipawl theih nadingin ah na tampi tak sem hi. Ei bekbek hong semsak hi tuan lo hi. Tua manin ah tua mite in ah Pasian tawh kimuh theih nadingin ah amau zong suahtakna ngah nuam a, Pasian i lahkhiat ahi Kanaan gam pai nuam ahih mah bangin amau zong hong paikhia hi. Tua pen bang i nuntakna Pasian tawh kimu ding, gupkhiatna i ngah nop leh Satan kol panin ah, Satan tawh i bualkhopna panin ah i paikhiat kul photphot hi. Tua pen gupkhiatna ahi hi. I paikhiat kul hi. Paikhia lo peuhmah in ah gupkhiatna kingah thei. Tua zan in ah Egypt gam sung panin ah a paikhiate bek in ah Egypt gam panin ah suahtakna ngah hi. Tua ni in ah bangzah ta in ah nang Pasian um mah ta lecin ah Pasian hong sepsak ding ci-in ah ihmu in ah Egypt gam pan a paikhia kei lecin nang pen bel Egypt gam sungah a om ding hi teh. Tua manin ah i nuntakna khat veivei tak ciangin Pasian i sepsa, Pasian hong sepsak ding ci-in ah, en Pasian in ah mun khat panin ah hong kai in ah hong dom in ah cih khawng i utna pen bang tawh kibang hiam cih leh, den a i gensa mah bangin ah robot a cih mah bang set zoh dan a hong bawl leh a deih pawlkhatte om hi. Tua banga set zoh banga hong bawl leh eite pen mihing i hihna bangmah a khiatna om lo ding hi. Pasian in ah ama ngaihsut theih bangin ah, Pasian in ah a sia le pha i teel theih nading, i pumpi tung a hoih ding i teel theih nading, tak ciang i nuntakna a hoihzaw i hih theih nading Pasian in ah tua ngaihsut theihna hong piak pen bang, tua pen a manpha mahmah Pasian tawh i kimatna hi. Tua banga Pasian tawh i kimatna a manpha mihing i ut kei leh pen set zoh bek a hong bawl ding bek om hi. Pasian in ah ama mite pen suahtak theih nadingin ah tua bangin ah hong vaihawm a, Egypt gam panin ah suahtakna hong piakhia ahi hi. Hih takah Pasian in ah koi bang a gen hiam cih leh, no Israel mite, Egypt gam pana hong suakta mite aw, Egypt gam mite hi ta leh, Egypt kumpite, Egypt te tungah ka bawl thu le late mu hi uh teh. Na khempeuh no adingin ah kei in ah na sem in, muvanlai bangin ah note Egypt gam panin ah hong lakha ing, note kong gup nop man, kong it manin ah hong lakha ing ci-in ah hih takah Paikhiatna lian 19 tang 4-na ki-at ahi hi. Pasian in ah ama i vangliatna, ama i hotkhiatnate mipi tung theisak nuam ahih mah bangin ah hih takah Pasian in ah ama i vangliatnate, amah in ah Pasian ahihnate pen hih mipite tung hong hilh ahi hi. Tua manin ah Mosi tungah zong, na Israel mite kiang dongin, hih Egypt gam na saltanna panin ah kua in hong honkhia hiam? Bang Pasian in hong honkhia hiam? Sing tumtawng ahi zongin ah suang tumtawng pasiante no hih gam panin ah hong paikhiasak a hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah mipite in zong hi lo hi ci-in ah thauhkhan uh hi. Hih takah Pasian in ah aman note adingin ah na khempeuh kong sepsaknate pen no mu khin hi uh teh. Tua manin Pasian in ah ama i vangliatna, a mite adingin ah a hihsakna khempeuh, a deihsakna khempeuh musak ahi hi. Tua manin ah Pasian in ah ama i tha, ama i vangliatna tawh Pasian in ah na hong sep laitakin ah zong, tua vangliatna le Pasian in sepsaknate na muh ma-in ah na thuaknate zong haksa mah kha ding hi. Tua bangin Pasian vangliatnate a kilak theih nadingin ah haksatna om ahi. Haksatna om kei leh Pasian vangliatna cih pen kimu thei lo ding ahi hi cih hih takah siangtakah kimu thei ahi. Pasian i vangliatna i muh neihna pen haksatna pana hong honkha thei, i galte kiang pana hong honkha thei manin ah thahat hi cih pen kimu thei hi. Mihing khat bangzahta thahat mah ta leh, thahat hi, thahat hi i cih theihna pen bang, Mike Tyson pen thahat taktak hi, boxing siam hi, kilai siam hi i cih pen bang, mi tawh kilai ngei kei leh en thei ngei lo ding. Mike Tyson ci pong ding ah bang hat hi ci pong leh en mu ngei lo i ciangah hat hi cih i up nading om lo. Tua mah bangin ah Pasian in ah bangzahta thahat a vanglian hi cih pen i muh theihna pen bang, Israel mite bang Si Tuipi hong kan ding tak ciangin ah mate, amaute in ah a cih nading uh thei nawn lo. A nung a lah kileh leh si ding, a mai a pai leh lah tui sungah a vekpi uh a si ding. Tua laitakin ah Pasian in a vangliatna hong musak hi. Tua dan mah in ah i nuntakna zong Pasian vangliatna i cih pen i muh theih nadingin ah i nuntakna ah Pasian in ah lam hong lak hi. Khat veivei tak ciang haksatna kituak thei, khat veivei ciang mangmanna kituak thei, khat veivei ciang daupai lohna kituak thei hi. Tua tungah na hong sep tak ciangin ah eite in ah Pasian i vangliatna kithei pan ahi hi. Pasian i vangliatna a thei nuam le Pasian i vangliatna a nei nuamte hihte a muh kul hi. Ahi hangin ah hihte sungah Pasian in hong mangthangsak lo a, ahi hangin ah nang Pasian na muan a leh Pasian ta hi a, Egypt gam panin ah na paikhiat ngam leh, na nuntakna lui panin ah, hoih lo panin ah na paikhiat ngam leh Pasian in bangbang na tuak zong Si Tuipi sungah Pasian in ah a mite a hutkhiat mah bangin ah, Egypt galkapte a that thei mite khut sung panin ah a hutkhiat mah bangin ah nang nuntakna pen Pasian in ah a vangliatna tawh hong honkhia ding hi cih pen hih tak kimu thei hi. Ahi hi. Paikhiatna lian 19 tang 4 panin ah tang 8-na ah Pasian in ah ama mite pen suahtakna pia hi. Egypt ah saltanna panin ah suahtakna pia. Pasian in ah suahtakna pia khin a, Egypt pan ah paikhiatpih khin ahih manin ah Sinai mual hong tun uh tak ciang Pasian in bang ci, hih takah sa chohchoh ta ding hi hang a ci ahi. Sa chohchoh kei leng mate, mite in hong bawlsia thei. Na zi tawh kiteng ci-in ah, ahi hangin ah sa choh na bawl kei leh kumpi vai khong bang khong om tak ciangin ah buai ding hi teh. Tua mah bangin ah Pasian in a mi ahihna sa choh a chohna pen bang, agreement between his people and God ci tak ciangin ah Pasian in ah a tate ahihna pen Sinai mual tung panin ah Pasian in ah bang ci, note in ah ka mite uh hi teh. Ka mite na hih mah bangin ah tu-in ah ken kong makaih ding pen Kanaan gam dong hi in ah, Kanaan gam dong pen na pai theih nading ah ken makaih ding ka hih manin ah tua gam na tun theih nadingin ah ka thu na man kul hi cih thu hi. Tuni-in ah nang pen Australia gam panin US pai ngei lo khat, vanleng letmat zong lei ngei lo khat, dollar zong a len ngei lo khat, credit card zong a nei lo khat pen US pai ding na hih leh, a pai ngei khat, credit card nei khat, ahi zongin ah vanleng letmat lei ngei khat, vanleng kuan ah hong paipih ding khat pen na muan kul hi. Ama tung na ki-ap kul hi. Na up kul hi. Obey, a thu na man kul. Nang bangmah hih thei lo, Mangpau zong pau thei lo, vanleng letmat zong lei thei lo, nang le nang a pai thei lo khat in ah a hih thei khat thu na man kul hi. Tua mahmah in ah tuni in ah eite hong makaih ding pen Jesu hi. Vantung Kanaan i tun dong a hong makaih ding pen Jesu ahih mah bangin ah tuni in ah hih Israel mite tungtang ah bang ci? Pasian in ah aman a makaih ding ahih manin ah ken tu-in ah Kanaan gam ah hong makaih ding hi ta hi. Kei pen na Pasian hi ung, no hong bawlpa hi ing, kei a thahat hi ing, na khempeuh sung bang gum kha zo ni, kei hong um un ka cih bangin ah gamta un a ci. Siang mahmah maw? Tua mah i nuntakna ei pen mihing hi in ah Lai Siangtho sungah Pasian in ah i nuntak nading Kanaan gam, vantung gam Kanaan i tun theih nading ah Pasian in ah guideline khempeuh, ticket lei dan ding, nuntak dan ding, kikhop dan ding, i gamtat dan ding khempeuh Pasian in ah hong atsak in ah ken vantung gam hong paipih ding ka hih manin ah hih teng kisam teh. Ei bangmah thei lo, mihing bangmah hatna nei lo, theihna nei lo khat in ah Pasian in ah guideline ding in ah Lai Siangtho mate bu 66 hong koih khin ahih manin ah tuni in ah hih pen sim nuam lo ahi zongin i nuntakna zang nuam lo in ah a hoih zaw, hih hoih zaw e, tua ni hoih zaw e cih khawng, mate kikhop ni pen tua ni hoih zaw a, tua manin ah tua ci cih khawng ah excuse lala a hih hih sang in ah Pasian atsa sitset mate nek le dawn ding atsa sitset pen puksi het lo ding hi teh. Pasian in hong neksakte ne peuh lecin, Pasian in hihsakte hih peuh lecin nang pen puksi lo ding a, Pasian in hong paipih ding ahi mun Kanaan gam pen tung ding hi teh. Tu-in ah Israel mite piahtana pen bang? Pasian in ah no pen ka mite hi teh. Tu-in ah sa chohchoh ta ding hi hang. Kei hong puak ding pa hi ing. Hih takah Paikhiatna lian 19 tang 5-na sungah bang na gen hiam cih leh, hihte na sep uh leh, hihte na hih uh leh, Pasian pen a makaih ding ahih manin aman a makaih ding pan a cih bangbang i zuih kul ding hi ve. Ei zong Israel gam pai ding in ah guide la ding. Bang cih leh ei pai thei lo, pau thei lo i cih a guide la ahih manin ah i guide-te i cih dandan ah i pai kul hi ve. Tua dan mah a hih takah Pasian in Israel mite a gawtna hi peuhmah lo maw? Bang cih leh Pasian pen Pasian hi a, aman thu khempeuh thei hi a. Tua manin ah Israel mite tungah hih dan in ah na nuntak uh leh a ci hi ve. Tua pen bel kigawtna hi lo hi. Ei zong khual i zin tak ciang i guide-te pai dandan, hong makaihte pai dandan i pai kul hi. Bangmah thei lopi a i guide-te nang hong simmawh hi teh, na ut bangbang hong sawl hi teh kici thei lo hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah hihte na hih uh leh note in ah ka special people, ka teeltuam mite na hi ding uh hi. Hih leitung khempeuh ah note in ah mun na ngah ding uh a, note in ah kong teeltuam mihingte, Pasian tate na hi uh hi ci-in ah hih tak in a gen hi. Special people, kong teeltuam mite, a tuam vilvel mite hi uh teh ci-in ah hih tak in a at hi. Hih pen bel mi tampi takte in ah telkhial. Ka kihopih mi khat bangin ah Pasian in ah Sinai panin mite hih zawh loh ding thu pia hi ci mawk hi. Mite hih zawh loh ding thu bangmah om lo. Maw taw, Pasian in ah hih zahta tha kisam lecin tha pia. Israel mite an kisam leh an pia a, Israel mite tui duh leh tui pia a, khedap nangawn zong kum 40 sungah sia lo, a puan uh sia lo. Hih zahta makaih in ah Pasian in ah a hih zawh loh ding pen sawl hi cih peuhmah khawng tawh excuse i pai leh pen bel bangci Pasian muang lote i hi hi. Tuni in ah Pasian pen makaih ding hi. Nang a makaih ding na hih loh manin ah Pasian makaihna na ut leh Pasian makaih bang na pai ding hi lel hi. Tua pen thupi mahmah hi. Pasian makaihna muang lopi na hih leh bel Pasian in a aana zang, Pasian in ah a mite gawt hi ci-in ah ngaihsun kha ding hi teh. Ahi hangin tuni in ah hong makaih ding pa pen Jesu hi. Nang le nang in ah nang vantung gam pai thei lo ding hi teh. Pasian i makaihna om lo peuhmah nang vantung gam tung thei lo ding na hih manin ah Pasian makaihna tuni in ah sang in ci-in ah tuni in ah gen nuam hi. Tua manin ah Pasian mite a hih theih nading in ah Pasian tawh kiciamna kisam hi. Exodus a lian 20-na sungah i et tak ciangin ah Pasian in ah ama mite a hih khit tak ciangin ah, amate'n zong ko ut mah ung ei, Topa aw, nang tawh paikhawm nung ei, ko Kanaan gam ah pai nuam ung ei, nang tawh mangkhawm nuam ung ei a cih tak ciangin ah Pasian in bang ci? Okay, hong pai vo leh, hih teng hi ei, i rules and regulations. US gam ahi zongin ah, Australia gam i pai tak ciangin ah, amau i citizenship hi nuam ahih manin ah, amau i cih bangbang, a gam i sikan bangbang in ah ut mah ing ei cih kul ahi ve. Tu-in ah gam thumna a paite bang i theih mahmah ding bang hiam cih leh, amau sikan bang zui zo ding i hih manin ah amau hong koih uh ve. Amau i omdan, amau i nuntak dan a om zo ding i hih manin, mate, mawtaw i hawl tak ciangin ah veilam hawl ding maw, taklam hawl ding maw, i hawl dan ding om sisan it tawh. Australia bang taklam hawl in ah veilam khawng a va hawl lecin bang ci ding? Tua pen Australia te sikan hi nawn lo. Tua mah bangin ah Pasian in zong, aw, kei tawh paikhawm ding i hih manin ah hih takah sikan hih teng hi ci-in ah a pia hi lel hi. Bangmah a thupi hi lo, hih pen kigawtna hi lo hi. Hih pen bel kigawtna hi lo. Pasian in ah hong it ahih manin ah mate, Pasian hong gen khempeuh gawtna dan a i lak le bel ei pen bang hiam cih i kitheih kul ta hi. Pasian in ah Lai Siangtho sung bang ci, nang a dingin ah a hoih lo na sem lo ding hi cih pen Pasian in hong gen khitsa ahi. Tua manin i nuntakna pen bang ci, Pasian in ah thukham cih khong i nuntak dan ding hong gente pen hong gawtna hi, hih pen eite hih zawh lohpi ding hong hihsak cih khong a na ngaihsut le nang zong Israel mite dan a lungkia pahpah le Pasian langpang pahpah mi khat na hih khak ding pen lauhuai mahmah hi. Hih kiciamna Mosi sawl in tuuno si ahi zong ganhing si tak in ah hih kiciamna pen mihingte tung pan la hi. Bang hiam cih leh a zui ding hi ta. Khanaan gam a puak thei ding pa pen Jesu ahih manin tua kiciamna la in ah tua mite in zong Topa aw ka zui ding uh hi ci-in ah kiciam uh hi ci. Tua kiciamna lai mate agreement, tu-in ah inn khong i lei tak ciang zong agreement tampi om ahi ve. Nang sum kha khat a tua zah pia ding, 1000 pia ding ci-a na lei hangin ah mate sikan tampi tak na zuih ding om lai a sign a kithu ngengeng ahi ve. Ni khat ni lang mang a bei ve a inn i lei tak ciang ah. Tua mah bangin ah Mosi in zong tu-in ah kiciam ta, a mite pen Sinai mual ah Pasian le mipite kiciam ta. Tua ciang Exodus 20 sungah Pasian zong ama thukhamte gen ta. Hih dan hi i pai dan ding, a direction khempeuh gen ahih manin ah Paikhiatna lian 24:7 hong tun tak ciang Mosi in ah tua lai khempeuh a laibu sungah ciamteh in ah mihingte tung simkhia in ah mihingte in zong a zak ding le a theih sitset ding a Pasian in ah a lungkim khit teh bek a paipih ahi ve. A lungkim lopi a paipih hi vet. Tua zong i theih ding thupi mahmah hi. Paikhiatna lian 24 tang 7na sung bang na gen hiam cih leh, they said, "We will do all that the Lord has spoken. We will obey," ci-in ah a lungkim uh hi mawk ahi ve. Hih lungkim khin cih tak ciangin ah i mawhsak theih nading thu om nawn lo. Tu-in ah mi tampi takte in ah Pasian in ah Sinai mual tungah a hih zawh loh dingpi thukham nam 10 pia tak ciang tua bangah hih hi ci. A hih zawh loh dingpi cih bang om lo. Pasian om peuh leh hih zawh loh ding cih bang om ngei lo. Mate, tua zong mi tampi takte in hai lawh lai hih ciangah Pasian tawh kalsuan khawm ding pen hih zo lo ding cih ngiat a ngaihsunte zong pen hih bel Pasian tawh paikhawm nuam lote i hih manin ah i ut kei le paikhop loh ding hi lel in ah tua pen i ngaihsut mahmah ding thupi. Pasian tawh kalsuan khawm ding, Pasian in ah Khanaan gam hong puak ning ei, hih teng hi ei, i kalsuan dan ding ci-a Paikhiatna lian 20 sungah a at teng pen ko zong nang tawh paikhawm mah ning ci-in ah a vekpi-a lungkimna tawh a paikhawm ahih manin ah Pasian tawh tonkhawm uh hi cih pen hih takah kimu thei hi hi. Pasian in ah amaute paipih nuam. Lungkimna zong la khin, mate, hih dan hi i kalsuan dan ding game plan kisam ahi ve. Tu-in ah Aung La Aung San te zongin ah boxing tum i cihte zong sikan tam mahmah, mottup thei lo. Aung La Aung San i sikante bang ei Christian te i doctrine lel khawng tawh kikhai mahmah lai, amau i sikan tam mahmah. Nai bangzah tho ding, bang an ne ding, mate, koi banga hih ding. Ei Christian te i vantung gam pai nading sikan khawng tawh teh nadingin ah boxer te i sikan pen khauh zaw lai. Leitung bup a pastor khempeuh in zong tua sikan zong zui zo lo lai ding ve. I vekpi-a kiciam leng zong hih zo lo ding. Bang hiam cih leh na khat peuhpeuh hih ding hi leh game plan kisam, sikan kisam. Vantungah khapi tung kahte zong sikan tampi tak nei. Leitungah aircon sung nangawn zong za kitep lo hi. Tua pen sikan. Tua manin ah a siangtho Pasian, a vanglian Pasian tawh tonkhawm ding khat in ah sikan i neih zawh kei leh bel tua i tonkhawmpih ding pan thang pia ding hi lai. Kha Siangtho thang pia hi lai. Aman hong ompih ding hi lai. Tua nangawn pen muang zo lo in ah, hih pen hih zo lo ding, ei thatang tawh bangmah hih thei lo, ei pen i ci le sa tawh nungta, ei ci le sa tawh nungta hi nawn lo. Ci le sa tawh i nuntak lai pen Egypt pana i paikhiat ma hi ve. Dawimangpa khut sungah i om laitak pen ci le sa tawh kinungta. Egypt pana i paikhiat khit tak ciang Pasian in ah ama Kha Siangtho, ama i power, ama i tha tawh aman hong paikhiatpih ta. Tui kiphum khin, Jesu i sungah om ta, ei ci sa hi nawn lo, ei deihna dan a kinungta hi nawn lo. Jesu muang in ah, i sungah ompa muang in ah, Kha Siangtho i hong panpihna muang peuh leng leitungah haksa khat zong om lo hi. Israel mite banga phunphun in ah mate haksa, hih zo kei, hih pen gupna ngah nading a sepna kul kei ci khawng a i awt awt lai le pen Israel mite dan a Khanaan gam ut lo i hih manin ah hih takah en suk lai leng. Na gen mah bangin amaute kote hih mah ding Topa na cih banga ko pai ding, ko bang hang hiam cih leh sal sungah ut nawn lo hi ung, Khanaan gam ut ta hi ung. Amau kiciam in ah tua teng panin ah Pasian in ah amau pen paikhiatpih hi cih pen hih takah Paikhiatna lian 19 khawng, Paikhiatna panin ah Paikhiatna lian 24 sung khawng a kimu thei hi. Tua bangin ah amau tawh thu kiciamna la khin mah ta leh Israel mite hong paipai, hong paipai, hong paipai in ah Pasian mah langpang tantan, Pasian mah langpang tantan. Amau deihna mah, amau i utna mah ut veve, amau i deihna. Dena kiciam khin, ko Khanaan gam pai nuam ngei, hih pen bel i road map hi. Hih pen i pai theihna, i tun theih nading thu pen hih dan hi, ci-in ah Pasian in ah Sinai ah sign thusak, kiciamsak mah ta leh mihingte in a paina lampi ah amau deihdan a gamta, amau ut banga, amau pen Pasian sangin a dena bangci, Babel tausang a lamte mah bangin ah amau i deihna pen, amau i theihna pen suangzaw a hong pai tak ciangin ah Pasian in ah hih takah bangci hiam cih pen en suk lai leng. Paikhiatna lian 19, 4 le 5 sung i et tak ciangin ah mi khempeuhte in zong Pasian kiangah, na thute ko mang ding hi ung, nong cih dandan in ah nang tawh tonkhawm ding hih manin ah, vantung gam paikhawm ding hih manin ah, nang deih dan in ah nang hong guide ding, nang tourist guide na hih manin ah nang makaih dandan a pai ding hi ung, na thukham sawmte zui ding hi ung ci-in ah amaute in ah lungkimna ngah khin uh hi cih pen hih tak kimu thei hi. Hih bangin ah lungkimna la cih tak ciangin ah pawlkhatte in dena i gensa mah bangin ah Pasian in ah sepna suangsak hi ci-in ah pawlkhatte in hih takah huiphanna hi ta leh Pasian mawhsakna nei hi cih pen hih tak kimu thei hi. Eite nuntakna sepna kisam hiam cih pen bel mite in dotna tampi tak kinei hi in ah, hih pen bel sepna hi lo hi. Pasian tawh tonkhopna, Pasian mite i hih khit man mah Egypt gam pana pai khin, Egypt gam om laitakah bangci Satan tawh om ci mai ni. Tua laitakin a gupkhiatna a ngah ma uh a bang Egypt mite sal ahi ve, Egypt mite ohkhe bawl, Egypt mite inn khempeuh lam, tua pen bang gupkhiatna a ngah ma uh a a nasep uh ahi ve tua pen. Ahi hangin ah gupkhiatna a ngah khit, Egypt gam pana paikhiat khit tak ciang Pasian in bangci, kei tawh paikhawm ni, hih teng hi ei i sep ding ci-a i to thak Jesu tawh i pai tak ciang zong Jesu tawh kisai, kha tawh kisai, vantung gam tawh kisai i sep dingte pen ci le sa sepna hi lo. Dena Egypt gama nasepte tawh kibang hi lo ve. Tua pen mihingte in tel thei lo. Pasian tate i hih khit tak ciangah i sep ding, i hih ding, i ngaihsut ding thute pen Lai Siangtho, Kha Siangtho tawh ki-at, Lai Siangtho sung hong ki-atsak sitset, tuate pen bel Egypt gama nasepte hi nawn lo ahih manin ah a siangtho nasep, Kha Siangtho tawh kidim nasep ahih manin ah hihte nasep hi lo hi. Hihte pen Pasian tawh tomkhopna hi in ah, hih Lai Siangtho sunga thute, thuhoih thuphate, mate, nek loh ding, dawn loh ding, tua cih loh ding cihte khawng pen a sepna hi. Hihte pen bel Lai Siangtho sunga thu Pasian in ah ama deih hong gente pen Egypt gama na saltan laitakah Egypt-te i nasep dana na tuat lai le bel nang pen gupkhiatna ngah nai lo hi teh cih pen hong gen nuam hi. Tua manin ah gupkhiatna na ngah theih nadingin ah Egypt gamah kileh kik phot inla, Egypt gamah nasepte pen bang hiam cih tel phot inla, tua teng pana na ut nawn lo a, Pasian tawh tonkhawm ning hi, Jesu tawh tonkhawm ning hi, hih Lai Siangtho pen ka guideline ding hi, ka paidan ding hi ci-in ah na ut tak ciang Sinai ah Pasian tawh thuciamna bawl kik in cih tuni-in ah gen nuam ing. Tuni-in ah Lai Siangtho sung peuhmah thu le la Pasian hong sawlte pen sepna na tuat lai le nang pen gupkhiatna ngah nai lo hi teh. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah nang gupkhiatna hong pia khin manin ah amah tawh tonkhop nading, mate, tourist guide ahih mah bangin ah amah i cihna, aman hong guide ding hi ven, ama theih dana hong makaihna hi ci-in ah na san theih kei leh nang pen gupkhiatna ngah nai lo a, Egypt gamah na kileh kik ding kisam hi. Hih takah Pasian tawh thuciam na lak loh ding hi phot hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua in ah Pasian in ah amau tawh thuciamna la in ah, Pasian in ah amau tawh kiciam ngiat ding Pasian in ah na sem khawm a. Ahi hangin ah tua mite in ah Pasian pen kiciam khin mah ta leh Pasian pen obedience nei lo, upna hong kiam semsem in ah amaute i nuntakna ah Egypt gama a nek le dawn khawng phawk uh in ah Khristian tampi takte zong tua dan mah. Khristian i hih khit tak ciangin ah i pianthak ma i dawnte, i tuibukte, i zanahte, i sahdahte mah phawk kik in ah, mate, Israel mite dan a, Israel mite zong pen Egypt gama a sa nekte uh, Egypt gama a lothang kang nekte uh, a lothang san nekte mah uh phawk kik tantan a om in ah, tuate tawh phunphun phunphun ahih manin ah bangci, Egypt gam pana a pai khanglui khempeuhte in ah Kanaan gam tung lo hi ci maw. Na nuntakna zong Pasian tawh na kiciam khin leh nang pen Pasian tonpih ding. Pasian tawh kiciam khin, Pasian tawh nang deih banga nungta ning hi Topa ci-a na kituiphum ni-in ah Kha Siangtho in ah van pana vakhu tawh hong pai hi a, Jesu mahmah in zong hih nidang in ah Satan tenna na pumpi ah Satan om nawn lo ah Jesu in ah hong ompih ta. Tua Jesu le Kha Siangtho nasepna om mah ta leh nang in ah Egypt gama na nekte, lothang kangte, zanahte, tuibukte, zute mah na phawkphawk lai leh nang pen Jesu tawh na kiciamna om nai lo. Jesu tawh na kisaina om nai lo. Tuni-in ah na kiciam theih nadingin ah Sinai ah Jesu tawh kiciam phot in. Jesu i hong sawlte pen haksa lo hi. Kha Siangtho panpihna om hi cih pen tuni-in ah i tel ding thupi mahmah hi. Gamlak Vakna a lian 14, tang 28 panin ah tang 35 dong i et tak ciangin ah Pasian in ah hih mipite a thumang nuam lote, amah a um nuam lote, ci mai ni, a um nuam lo, a mut om nuam lo hi lo. Amau kiciam khin, Kanaan gam pai ding, hih road map tawh, hih sikan tawh hi leh Kanaan gam kitung ding cih pen Pasian in ah Sinai ah a gen khit sa sitset pen amau phauh ahih cianga, tu-in ah US pai ding pen visa kisam. Tua ciang vanleng letmat kisam. Tua ciangin ah na tonpih ding, pau na theih kei leh na tonpih ding kisam. Nang tua pen, tua nam li nam nga bang a kisam pen visa la nuam nawn lo, na tonpih pa zong deih nawn kei lecin pen nang pen tung thei nawn lo ding le. Tua mah banga amau zong a kalsuan ma, Kanaan gam a kalsuan ma Pasian in ah no tawh paikhawm ding hih manin ah hih nam teng kisam hi, hih thukham 10 kisam hi, ahih kei leh na nuntak dan ding uh kisam hi ci-a gen mah taleh amau a pai uh tak ciangah bang ut nawn lo uh ahih ciang uh bang Kanaan gam a tun loh mah ding hi mawk e. Amaute pen Kanaan gam tung nawn lo dingin ah Pasian in ah a bawl zong hi tuan lo. Bang hiam cih leh ama i guideline, tun theih nading a guideline mate. Tuni-in ah buaih i ngah theih nadingin ah kum khatna, kum nihna, kum thumna, kum lina ci-in ah kinei hi. Tua buaih i ngah nading hih step tampi tak a om pen bel i zuih kei leh step khatna pan step thumna kikan thei lo. Laisim lopi a ki-ong thei lo. Mate, siavuan kah ding pen kum 8 kah in ah kum 3 khawng kiman thei lo. Tua dan mah a siavuan kah khin in ah siavuan ngah nuam ing ci-in ah, a hiang la kum 8 la sang kah nuam lo. Lai la sim nuam kei lecin ngah lo ding. Tua dan mah in ah hih takah zong Pasian in ah no tawh tonkhawm hi, kei hong panpih ding hi, kei pen bel vanah Pasian hi in ah, note pen muvanlai tha bangin ah note hong puak ding hi ci mah taleh a kiciamna uh pen a ki-at sitset, Pasian a gen sitset mah taleh a pai a tak ciang amau zui nuam nawn lo ahih manin ah a tun theih nading thu om lo. Tua pen Pasian mawhna hi lo hi. Pasian mawhna hi lo. Mi tampi takte in ah hih takah Pasian mawhsak hi. Pasian mawhna hi lo hi. Pasian mawhna hi lo hi. Pasian i Kanaan gam, vantung gam i tun theih nading pen Pasian in ah Kha Siangtho tawh a humopsa Lai Siangtho pia khin hi tuni-in ah. Hih Lai Siangtho sungah na khempeuh om khin a, hih Lai Siangtho in ah vantung gam hong tun khopih theih nadingin ah Pasian in ah Sinai ah Israel mite le Pasian mate a kithuciam mah bangin tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin tuni-in ah Kha Siangtho le Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tuni-in ah i kiciam vive hi hang. Tua mah bangin ah tuni-in ah i nuntakna Pasian tawh i kimuh theih nading, Kanaan gam tun theih nading, hih guideline teng khempeuh pen tuni-in ah i nuntakna i zatna pen sepna hi lo hi, hih pen maw Pasian tawh pankhopna. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang zong pen ama i lim le mel tawh hong bawl ahih manin ah nang zong hihte hih zo lo dingin ah Pasian bawl lo hi. Hih Lai Siangtho sunga thute tawh a nungta zo lo dingin ah Pasian bawl lo hi. Nang le nang na kipensak nop man, Israel mite banga nang i thadah man ahih kei leh nang i hoih loh mana dawimangpa hemna mah, Egypt gam mah ngai tantan na hih mana na ut lohna bek hi in cin, Pasian tawh tonkhopna le Kha Siangtho tawh paikhopna le Pasian i vangliatna tawh paikhopna ah hih zawh loh ding cih peuhmah om lo. Ahi mah taleh tuni-in ah Israel mite in ah tua Pasian thu, Pasian kamciamte nial in ah zui nawn lo ahih mah bangin ah amaute i zuih nawn lo, amaute in Pasian muang nawn lo, um nawn lo ahih mah bangin amaute in ah Pasian i mite ahih uh hangin ah a pai nading mun hong tung nawn lo hi cih pen hih tak kimu thei hi. Pasian in amaute adingin ah na lamdang khempeuh bawl. Pasian amaute adingin ah hih theihsak ding khempeuh bawlsak. A puante uh zong sia lo, a nek le dawn ding zong manna mohte pia, a bombi ding, tua khit tak ciangin ah a khedap dingte zong pia mah taleh amaute in ah tuate pen bel muang nawn lo in ah amau i nuntakna lui ahi mawhna sungah a bual laitak Egypt gama salim nonote, lothang kangte, lothang sante duhzaw ahih manin ah Pasian in ah, aw, tuate duhzaw na hih uh leh, tua dan nuntakna utzaw na hih uh leh ci-a Kanaan gam a tung lo uh hi. Tua zong Pasian tunsak lo hi leh, amau ut lo hi ci-a tung lo hi leh. Pasian in ah source ci-in ah Pasian lam pana panpih theih ding khempeuh pia khin mah taleh amau ut lo, amau teel lo, Pasian itna teel lo ahih manin ah amau Kanaan gam tung lo hi cih pen hih takah siangtak a kimu thei hi. Gamlak Vakna lian 14, tang 22 ah koi ban a gen hiam cih leh, Egypt gam pana hong pai mi khempeuh in ah Pasian i kamciamna gam ahi Kanaan gam tung lo hi. Pasian i vangliatnate amaute in ah mu a, Pasian i bawl na lamdangte mu. Pasian in ah amaute Egypt gam panin ah na lamdang lakin ah paikhiatpih mah taleh amaute in ah Pasian i vangliatnate mu mah taleh, Pasian in ah sehnel gam sungah paipih a, tui a duhna uh ah tui pia a, Pasian in ah a hoih pen a kemcing mah taleh amaute in ah Pasian um zo lo ahih manin ah, Pasian i kalsuanpihna zui nuam lo ahih manin ah, Egypt gam mah lungngaingai, pianthak khit tak ciangin ah tuibung mah duh lailai, pianthak khit tak ciangin ah zu mah duh lai, pianthak khit tak ciangin ah nuntak lui mah ut lailai a, Pasian tawh tonkhawm nuam lo ahih manin ah amaute in ah Pasian i khapsa gam Kanaan gam tung lo hi cih hih takah siangtakin a ki-at ahi hi. Tua manin tuni-in ah i nuntakna Pasian in eite itna hong pia ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah itna ngiat ahi hi. Pasian in ah itna ahih mah bangin ah tuni-in ah eite in ah tua Pasian itna pen 100% a nei hi hang. Pasian hong it lua mahmah ahih manin ama tapa hong pia in ah eite adingin gupkhiatna i ngah theih nadingin Pasian in na khempeuh a kicing a hong pia hi. Eite i lungmuan loh nading peuhmah khat zong lo. Resource ci-in ah eite i zat theih ding, Khanan gam i tun theih nading, vantung gam i tun theih nading, thu khempeuh, thu le la, power kisam le Kha Siangtho hong pia. Tua ciang Jesu mahmah zong i sungah hong teng a, Kha Siangtho biakinnpi kihi a, tui kiphum khit tak ciang vantung panin ah vakhu bangin ah Kha Siangtho in ah ei hong panpih ding om. Jesu mahmah in zong i sungah hong teng a, piangthak a i om theih nading pen Pasian in hong piak vive hi. Tua khempeuh nei tak ciang i guideline hi Lai Siangtho bu 66 Kha Siangtho tawh ki-at dawi at hi lo hi pen maw. Pawlkhatte in hih Lai Siangtho sungah thu zuih ding pen dawi at dan khat a, ei tha tawh zuih ding dan khat ngaihsun hi lo. Lipu na nek le lipu tha ngah ding hi teh. Aktui na nek le aktui tha na ngah ding mahmah. Hih Lai Siangtho pen Kha Siangtho tawh ki-at, Kha Siangtho tawh ki-at kammalte hi mahmah in ah Kha Siangtho na nek le Kha Siangtho ngah ding hi teh. Tua manin Pasian i kammal na nek le Kha Siangtho tawh nang tuate khempeuh, nang nuntakna ah na khempeuh gualzawhna ngah ding hi teh cih pen tuni in ah Pasian i lamlahna, hih thuhilhkikna sung panin ah ei nuntakna tuni in ah bang thuthak, bang thuman thak ngah thei ding hiam cih thu tawh tuni in ah tawmkhat a gen hi hang. A za ngai khempeuhte tungah Topa'n thupha